Pais toom npua teb deb, tus pais pab ua si, tej tshab xis no pais toom pub pem, deb deb ces lig lig ces tau ob phaj na. Peb pab aub no. Saib puas tuav aub ntxiv. Pab no, coob aub tuag. Coob kawg nkaus. Kuj tuaj txog ntua rau ntawm chaw nce pem yos na, yog pub saum cov tawb tsuab, qhov pos pos huab zaum no ntag na. Peb kuj ob peb leeg, tus npua teb pub tim no. Ua kuj los, ua kuj los thaiv ib tug npua no ces kuj los tua lawm qhov no. Npua kuj tsis tshua loj. Ces aub noj no aub thiaj nquag caum, aub thiaj caum lawm os. No, thaiv kiag hauv no ces los nkaug lawm hauv no. Lawv kuj tua peb teg thiab, tab sis mas tsis paub tias xyov raug tsis raug, ces kuv kuj dhia los ua riam nkaug lawm hauv no. No, zoo nkaus txiav aub nplog hauv, zoo nkaus txiav aub nplog nyob hauv tsis yog. Ib niag nyob hauv, niag hauv daj daj. Koj ces los tsis tua, cia li. Tus no rog kawg thiab. Tua tas, su no ces kuj tsa kiag puag saum cov tawv pob tsuas saum no dhia kiag los raws sab no los mus. Raws sab no los ces raws kiag tus nyuam kwj ha no los thaiv kiag ntawm no, ces kuj los mus nkaug kiag lawm rau ntawm kab no na. Kuj los kiag. Nyob sab nram no dhia sab pem, tsis raug. Saib puas raug. Dhia ceev dhau, ces tua tes teg rau ces nkaus cas dhia ceev sim neej na. Aub phaj, tus txiv dub no thiab tus txiv daj saum no ces yog ob tug phaj kiag. Ob pab aub peb pab aub no caum kiag na. Ces nej ho pw ces mus rau dej dawb sab tod, ces teg sab tod, sab tod laj ntseg tsawv. Coob kawg no peb. Dej dawb ces dej dawb ces tau sab tod na, dej dawb. Dej dawb, dej dawb sab tod, teg txog sab tod ces ntsiag tiag teb ntsiag mus tau. Tus no kuj tseem tsis tau loj thiab, tab sis mas npua plaub tau na, nyuam thav taw plaub tau na. No ces caum lawm ces nce zaws los na. No, ces no ces los tag nrho na. Tag nrho cov aub no ces tsa du lug los mus na. Cov loj no kiag na. Cov loj kiag no ces yog cov tsa kiag tag nrho los mus. Ces no ces neeg los txog tag nrho. Coob tas siab li. Tsam ntawm 10 tawm leej ntawd na. Ua los pem los ces tej los ntawm no tiag, los ntawm no ces mam siv rov qab rau pem ntawm pem. Kuv los nkaug kiag lawm qhov no. Ncaj qha los ntawm no ces puag nrad ntag. Qhov no yog qhov nkaug kiag ntawd. Qhov yog qhov kuv los nkaug kiag ntawd. Kaus tsis tau raug na. Kaus kuj tseem tsis tau tawm li thiab. Tom no tseem nyob, tus npua no mas tseem khwv ib co nyob tom. Tom qhov zeb tom no nyob xwb lauj. Tus no twb tsis muaj twm ne. Tom no tab sis pab pom tsis coob os. Tsis yog, yog koj sab nkaug tuaj. Kuv rab no ti nkaus koj, tej tsis tshab. Ua yam zis coob coob sab pem los muaj nrad los muaj yam tuaj. Ib chim ces lub cuaj los ib tug ntag yuav. Ces aub tom aub ces nej haj yam cem nyob tsuj tsoo no ntag. Kuv dhia puag tid, puag tim qhov ib loj peb kawg ntoo tid los. Kuv muab luas, kuv muab coj luas no na. Coj los luas kiag no. Kuv ntuas dej tag huv si na. Cov no ces dej na, ho nqaij ntshis liab ploog na. Kuv faib nqaij tag ces kuv los pem tsev na. Txoov tawv, tsis muaj qhov tsis tshiab yam li tag kis no ces kuv los pem tsev na. Ib leeg lawv tsav ntawm ib lus ntawd na. Kuv tuaj ces kuv, pem kuv xyaw ib leeg ces tuaj caum lub qhab nyuj qhab npua pem no ces kuj yog muaj peb plaub yawg nyob pem no ces lawv kuj dhia dhia nrog peb puv puav thiab, ces lawv kuj nrog peb tua thiab ces kuj pab ib leeg qho rau lawv thiab ces ib leeg kuj laib ib qho me ais coj los noj ua teb thiab. Xyoo no ces ua liaj ua teb ces tsis khoom pais caum li, kuj khwv kawg thiab ces hnub no ces kuj hnov ib tug yij tias pom npua tshiab kawg no ces kuj tuaj nrog tus yij puv puav thiab, puav lawv ib tug thiab. Sov na. Sib ntsws tej ntawd noj es tseem noj mov. Laij tag ces nyias kuj yuav los npaj los mus nyias tsev na thib no.